Hantum wo-ne yaŋ kaŋ araŋ goono ga di, Zarma sanni kwaarayzo hantum yaŋ no, nangu kaŋ day iri Nizer laabiize fo, a koy ga du fahamay, a koy ga du beeray ga hantumey wo ka taray. Abdulkarim Umaru Isaka. Silmaŋ kayna ay ga araŋ no, sohõ da i ne tout le monde, ya-cine, steno, da i te ya-cine, boro hantum tout le monde no. Sanda day, hari kaŋ se annasaara ga ne croix chrétienne. Za boro na hantum tout le monde no, a mana to ni ma ka ni ma hantumo kulu te. To, steno ga te yaadin. Boro ga hantum no kayna fo, mais hari boobo no i ga nga caw nd'a. Wo ga te steno. To, kaŋ iri go ga te steno, kulu, hari fo go no, sanni fo go no kaŋ i si hin ga ci. Kaŋ se hawo sohõ da i go ne gorŋo, wala taŋa, wala baŋa, to, nga din kaŋ si hawo steno, a si français, France ciine ra mo a si no, ay ga tammahã Hausa sanni ra mo a si no, hawo Zarma sanni day no ay ga bay. To, wo-din se no ay ne, to, ifo se kaŋ ay si hantum ka, kaŋ za day kaŋ steno i mana te, ifo se kaŋ ay si a ka taray, za day kaŋ han fo a ga nga te Zarma go salaŋ, ay ba ay ma sambu waasu-waasi steno ga, to, da a na hari ci kaŋ ngey go a ra. To, noodin no ay sintin ga laasaabu, nga mo za annasaara jiiri 2008. Nga no ay sintin ga laasaabey din te. Mais goyo, ay ma sintin ga furo a ra gumo, ay ma sintin ga biirizey ka taray. Annasaara jiiri 2017 no, ay go Taawalo. A na nga wane ceeyaŋ toonandi hino borey ga kaŋ i ma kambe daŋ nga se kaŋ ga naŋ iri Nizer laabo wo waani-waani Zarma sanni hantumyaŋo wo day, amma iri Nizer laabo wo ma ka taray, yaadin mo laabiizey i ma koy kande fonda. Kaŋ ay ga te, ga te i ma hari kulu kaŋ i ne sanda day ni wane no. A ba i ma ne ni ma koy ga boro fo wane sambu. C'est vrai, i ne, hawo, biirizey kaŋ iri ga goy nd'a, hari no kaŋ manti boro kulu wane no, c'est universel. Hari no kaŋ manti boro kulu wane no, boro kulu ga sambu no a ma hanse, a ma du nga wana. To, ay di kaŋ nduɲɲa ra nangu kulu a go no. Zama hantumo, ngey boro dumi taaci no go no nduɲɲa ra. Mate kaŋ borey kaŋ na cawyaŋo te fahamandi ay se, zama ay soobay g'ay konkonseyaŋ te hantumey boŋ. I ne ay se, dumi taaca din, afo go no kaŋ se, sanga day Chinois hantumo. Hantum no kaŋ da manti ngey, boro kulu no sinda i duma. Arabey go no, kaŋ se i ne Laarabey Zarma ciine ga. I wana go no. Da wo kaŋ se i ga ne hawo, lettres latines, ngey mo, à partir du latin, ngey mo go no, ngey mo i si ne a se kala écriture occidentale. Ize marje, ize hinza wala, i bananta mo da Hinduwey hantumo. Yaadin ga sohõ hantumo wo kay ka, za day kaŋ a si hima nda wo-din yaŋ kulu, i ga hin ga ne itaaca din i tonton iguwante. Za day kaŋ a si hima hawo, i ga hin ga ne tonton no Nizer se. Yaadin ga a mana kamaata, borey kaŋ hima nda i ma naŋ, i ma yarda nda, a mana kamaata i ma te hari kaŋ ga naŋ gomnato ma ne nga sinda muraado, a ceeyaŋo no. Hantumo ne yaŋ wo kaŋ araŋ goono ga di, Zarma sanni hantumey wo, kaŋ day iri Nizer laabiizo ne wo day, a koy ga du fahamay ga a ka taray laabiizey se, a ga hima nda no. I ma kambe daŋ a se kaŋ ga naŋ day hantumey kaŋ i ga te ciiney me-a-me wana, a ma koy ga te a ma boori, yaadin mo laabiizey i ma nafa nda i wane ciiney.